Gosi da qual é minis? 1, 2, 3. Xinti é flambo di undi A terra bonita que não se confunde Let it be, let it be, let it Qual é minis? Gente, vídeo novo na canal hoje minha convidada especial Bruna. Vídeo especial pa modi nu sta ben faze un kuza ki várius meninas ta identifika, meninas i rapazis ta identifika pamodi dja nhos suma pasa pa kela tanbe, ki é faze u korti más konxedu pa Big Shot, BC, ki é bazikamenti pa ken ka sabe tra tudu kel parti di kímika di kabelu i dexa somenti kabelu natural. Bruna ten un longu stória di se kabelu tanbe, sima munti di nos ki é di. Di da relaxanti na kabelu komu forma di fika más maliável, ku ménus vulumi, forma torna más prátiku na nos dia a dia. N disidi faze nha Big Shot pamodi kabelu da txiga na épuka ki sa fika ku dos textura pamodi dja ten txeu ténpu ki N ka sa ta da ninhun kímika pamodi N disidi ma N ka kre da más ma N kre fika ku kabelu natural. Komu sa ser txeu kansativu kuida di dos textura i ka sa ta fika dretu, ka sa ta difini i tal, N sa disidi tra Tudu pa fika natural. Lenbradu tanbe senpri ma minis ki ten ses kabelu kimikamenti tratadu, nos nu sabi di kel ladu di ok, djo sta abituadu a kuida di bu kabelu asi, pa bo e mutu mas fasil bai, pur izenplu, un bes pa simana pa salon, puxa, dja sta, dipos e so, apesar ki nos tanbe e N ta fala pa mi, un bes pa simana tanbe ki N ta tra kel tenpu, fazi kel hidratason, nton e prisizu sin toka na kel pontu li di dismistifika. Kaba ku es tabu di ma kabelu natural é un kuza, e ta da trabadju en termus di ok, bu ten munti kabelu, é volumozu, é é trabalhozu sin, sima tanbe un kabelu kimikamenti tratadu. I tanbe ma é ka prisizu ten un mar di produtu, sima minis ta fika ta faze ostentason na redes sosiais. Atenson, bu ka ten ki adapta di akordu ku un stilu po inkuadra na padron di sosiedadi. No, kel ki bu ta xinti filis ku el, si Bruna opta gosi li pa kontinua ku si kabelu kimikamenti tratadu, a el na dia a dia, el ki ta kuida e di sel, ami ka ta sta la pa N djuda-l, nton el ki sabe se ki ta pasa ku el. É un kiston di bu odja, di akordu ku bu rotina, bu pode da un xansi tanbe pa bu kabelu fika natural, pa e diskansa di kel kimika i dipos torna aplika, sin senhor. Nton é kela, inportanti é ser filis i é nóis. Gosi nu ta ben pasa pa korti kímiku. Bon, mi ki sta ben faze-l kel korti, ami é ka nun prufisional na nivel di kabelereru, apesar di N kustuma ten speriénsia prufisional na kel ária la sin, nton N ka sabe, N ka ta txiga N ta korta kabelu atoa tanbe. Nton, bazikamenti nu ta ben djobe kes parti ki tene kímika, bu ta tra, ma omésmu ténpu igualandu kabelu interu tanbe. Nu bai pa korti! Nha Deus faze-nu korason di sangi, nu transforma-l en lava di vulkon. Undi ke pasa ta distrui tudu, ma kel seti pekadu ki ka toma konta nos. Anos é disendenti di Adon ku Eva, nos é dizobidienti di Nha Deus. Nha genti, nos ka rasa di Kain ki mata se irmon Abel trokadu ódiu ku inveja. Nha Deus pega se mundu e kaba ku el. E salva so Noé ku se família. E fla nhos ta forma un novu mundu, un mundu más umildi, xeiu di pas ku amor. E manda un irmon ki é misteriozu. Nu pega-l, nu mata-l, nu krusifika. Simé e fla Nha Deus ki é pa purdua-nu, mas anos ki é pekador nu ka ta purdua kunpanheru. Pilon di mudjer, L, L. Gente, Deus é resultado. Bruna já é linda, então dá grande ajuda também. Mas fica super bonito, super leve, fresquinho. Esse cabelo totalmente natural. É claro que, atenção, nem se você fazer sempre um big shop no salão ou coisa assim, sempre te fica algumas pontinhas de que esse fio ainda com química. Então, quem próprio tá acostumado a flama, ou fazer aquele primeiro big shop, mas depois sempre tem que dar para que as pontinhas, são sempre tá alguma pontinha de química. Acho que fica super direito. Obrigada, Mitza, mais uma vez. Gente, super leve, super solta. Enfim, gostei. Gosta e arranja como é que tá falando, uma nova rotina capilar, de sobre produtos que tá realmente para aquela curvatura do cabelo lá. Tá ser uma longa descoberta, como já não é ali de frente, se caixa é muito mais aberto, um tipo 3, mas na lado, por exemplo, é, que é mais voltado para 4A. Então, em cima a maioria de cabelos, um misto de curvaturas. Então, é questão de negócio, bata de descobrir novos produtos, novas técnicas e te adapta de acordo com o seu tipo de cabelo. Depois, se quiser da química, essa ficha, aquele descanso que você gosta de química, uma maneira de cabelo, respira também. Eu só sinto a vontade, assim, eu querer fazer, que eu tenho medo, cabelo tá cria, e é só um fase, bom muda, bom conche, coisa que tá faz parte do bom cabelo, importante para nós também. Então, se curte vídeo, deixa like, Partilha, Não esqueça de enviar para mais meninas e encorajar a fazer esses big shop também. Inscreve no canal, ativa o sininho. E é isso. Obrigada. Fica com Deus. Tchau. Continua. Pilon di mudjer.